Pues hay mucha gente que desconoce, ¿no? Esto, lo que viene siendo este tipo de madera, el ¿no? ocote. El ocote, dices. Ajá, mucha gente lo conoce que es que por resina. Mm, Pero mira, porque saca mucha trementina, mucho. Bueno, este es del corazón del ocote, del árbol. del arbolito. Ujú. Y ya se arde muy bonito ahorita. Oh, qué La bien. columna. Muy bien con esto. Es de aquí de la localidad, ¿no? Sí, de aquí del campo. De aquí de estos montes. De estos montes. ¿Esta madera de qué viene siendo? ¿De pino? ¿De cedro? No desconozco. Esta es de ocote. Ocote, todo lo. Ajá, ocote. Porque hay una que es de pino, hay otra que es de oyamel, de ocote colorado es esta, mira, Es el ocote colorado. Mira, esta es la que le sale a esto, mira. No lo agarres que se te pega y... Ah, sí. Sí. Te Sí, envuelves. se te hace así pegajoso y ya no. Uy. Y Bueno, huele muy bonito. ¿y este no se lo comen? No, ¿Ni lo mastican? no. Bueno, yo quiero decirte que allá por Hermosillo, Sonoros, Mis tías que se llama. ¿Cómo se llama? Ino. Inocencia. Se la comió. ándele, le llamaban, es algo que les depura del mezquite. Ajá. Del mezquite, sí, es el árbol del mezquite. No lo agarres que... Y era el dulce. Pa. No me acuerdo cómo le llamaba. Pero eso ha de ser miel. Miel de abeja. No, de del almendra, mismo. del ocote. Sí, Del árbol. Y mira, este es ocote colorado. ocote Chino. colorado. Porque este está su cascarota, mira. Y Mm, este no, mira. Mira su cascarita. no, sí. Este viene siendo Ajá, este es ocote chino. chino. Cáscara grande, Sí. gruesa.